Чӗрепе юн тымарӗсен чирӗпе вилекенсен йышӗ пысӑк пулнине шута илсе кӑҫалтан ҫак амакпа аптракансене тӳлевсӗр эмелпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Кам усӑ курма пултарать-ха ку ҫӑмӑллӑхпа? Тата мӗнле майпа илме пулӗ кирлӗ им-ҫама? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсем хальхи вӑхӑтра тӗнчипех анлӑ сарӑлнӑ. Вӗсене пула ҫулленех пиншер ҫын пурнӑҫӗ татӑлать. Уйрӑмах йывӑрри – миокард инфаркчӗ. Федераци программи пулӑшнипе Чӑваш Енре инфаркт тӳссе ирттернӗ 4000 ытла ҫын, инсульт хыҫҫӑнхи 6000 пациент тӳлевсӗр эмел илме пултарать. Ҫавӑн пекех чӗре ҫинче операци тӳссе ирттерекенсем ҫӑмӑллӑха тивӗҫеҫҫӗ. Ҫапла чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсемпе кӗрешмелли программӑпа килӗшӳллӗн ҫулталӑка яхӑн патшалӑх шучӗпе эмелпе тивӗҫтереҫҫӗ вӗсене. Унччен вара стационарта сипленекенсене ҫеҫ кунашкал пулӑшупа тивӗҫтернӗ. Коронавирус инфекцийӗ сарӑлнине шута илсе вара тухтӑрсем эмеле килех ҫитерсе парӗҫ. Фаина Ермолаева ҫӗнӗлӗхпе усӑ курма ӗлкӗрнисен йышӗнче. Больницӑра выртса тухнӑ хыҫҫӑн тухтӑр патне килтӗм. Тухтӑр лекарствӑсем ҫырса пачӗ. Эмелӗсене киле илсе килсе пачӗҫ. Медсестра кашни уйӑхра эмелӗсене киле илсе пырса халь те ниҫта та тухмастӑп, аптекӑсем тӑрӑх ҫӳреместӗп. Питӗ пире лайӑх кун пек, ҫӑмӑл. Урама тухса ҫӳремелле мар коронавирус вӑхӑтӗнче. Эмелсене кунта 23 препарат кӗрет, федераци бюджетӗнчен уйӑракан субсиди шучӗпе туянаҫҫӗ. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсем пурте республикӑри аптекӑсенче пур. Ҫавӑнпа та пациентсене эмелсемпе тивӗҫтерес ӗҫре кӑлтӑксем пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов.